Сьӧлта ёросысь Толошур — пичи гинэ гурт. Татын тросгес но тросгес луо вуж коркаос. Ӝоген кӧт урдэс вылаз погралоз куке но пытсаськем магазин. Пурысь суред. Но озьы уд вера гуртын улӥсьёс сярысь. Соос али ӝутӥськем мылкыдын уло. Кемалась ик ӧвӧл гуртын клуб усьтӥськиз. Табере кышномуртъёс котькуд нунал сямен дырто татчы кырӟаны, вераны. Али, али, эшъёсы, пуксе, ӝӧк сьӧры. Мынам туннэ вордскем нуналы. Ӝӧк пуктон сярысь кышномуртъёслэн сюлмаськонзы ноку но уг луы. Котькудӥз аслэсьтыз ческыт порамзэ вае но, ӝӧк выл тырме. Перепечмы но, сярчи няньмы но, табаньмы но вань, хоть мармы вань. Чисто узыресь. Кин мар мылемзы но вань, жукам мылемъёссы но, шаньгиоссы но. Кин мар быгатэм, чисто сообща пӧраськом, вераськиськом, кин мар пӧралоз. Кышномуртъёслэн пӧрамзы сярысь трос вераны луысал но, паймытэ мукетыз: кызьы соос осконтэм малпанзэс улонэ пыӵатыны быгатӥзы. 10 ар талэсь азьло гуртын клубзы пытсаськиз. Ас пуртыяд гинэ пӧзьыса улыны гуртоослы мӧзмыт луиз. Гуртын пукем всё равно уг, весяк жадёно от всего. Хочется тӥни со карны. Всё равно кырӟаны, вераськыны, пообщаться со всеми. Соин ик кулэ, пе, клуб, юрттӥз учыр. Кырӟамзэс Кун Кенешысь одӥг депутатлэн юрттӥсез кылэм. Туж кельшем солы. Малпанзы сярысь но тодэм. Озьы толошуръёс кие 50 сюрс манет вуиз. Гужем ӵоже школалэн куштӥськем юртэз клублы пӧрмиз. Ми юрттӥм чисто лэсьтыны, тани рама краситӥм, чисто огазе люкаським ми. Всё, чисто рама краситӥм ми. Но милям пумен лэсьтӥськоз тани та. «Чипчирган» ансамбльлэн табере вань интыез репетициос ортчытъяны. Гуртысь артистъёс оско, табере концертъёсы соосты ӵемгес ӧтчалозы. Они ведь у нас многие на ферме работали, многие, кто-то у вас на почте, по-моему, да, есть интеллигенция, есть просто крестьянские женские руки. Но их сплачивает эта вот удмуртская песня, любовь к песне покоряет всех нас. И мы рады, что вот именно вот с общим усилием мы открыли клуб. Они довольны, довольны ихние дети, довольны ихние внуки. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.